Artista senior Aida Pereira Belo, Rony Equipa, lança música 12 de novembro no Sebastião Gomes e reflexão calam celebração Massacre Santa Cruz Badala Tolunulo. Música 12 de novembro no Sebastião Gomes, mas música rua e música sanulo recintolo, nebe amuto calbon fon herói da pátria ao formato videoclip. Lançamento quinta calam, Lorong Sanulu Resingidan bulan Novembro dinan riun rua-rua nulu resingidan atu hatudu sentidu valorizasaun bae roi luriku asuai nebe mate no balon semoris tambah hatudu bamundu hakarak ukun rasikan manazer produsaun musika Cipriano Madeira HTT liusi musika 12 de Novembro no Sebastião Gomes nudar sidadaun Timor hamutu artista senior Aida Pereira Belo hato sentidu agradecimento apresiasaun no valorizasaun bae roi luriku asuai sira. Nudar sidadang Timor, nudar mas, artista senior Aida Pereira Belo, hato nina sentido agradecimento, sentido apresiação, no sentido valorização, ba itane herói jointu de lori kuasuai, sira. Sira nebe mate, no sira terus lihusi música 12 de novembro, no música Sebastião. Presidente Komite 12 de Novembro Gregorio Saldanha congratula Aida Belo nonia equipa nebe produs album Heroi da Patria. Hau hatou de parabéns ba equipa música Heroi da Patria ne. E hau uso atu hein atu malu sir sesero plus jovem sera mos berhala música barak tan li hoite na historia. Tanto esperança permai magne atu musik ini berhentang suksesu ya tene publik tene sosiedade atu nene bela atrai tan de jovem seluk jovem ser seluk berhal musik para kita. Lorong 28 de outubro no lorong 12 de novembro nudar lorong revolução juventude asuain brani foti risku hori mate noterus mai beho esperança Hosiran yang mate noterus maktimor saina saun ia mundu raiklaran. Reportazing ada Zaviera Zermandina Xavier, Lejizang, Timor Post.